Malawi Today. Amalawi mukuyenera kuti musegule maso anu muyang'ane patali, ndipo ngati simutero muziwe kuti dziko ili slowly is going back to one party system. Ndidanenapo mbuyomo mumalichi kunena kuti kudali meeting imene akambirana kunena kuti pasazapezeke DC wina aliyense akupereka chilolezo cha mademo, koma ambiri simudadikhulupirire. Ndipo muno m'Malawi ngati sitisamala Amalawi mukuyenera kuyang'ana patali, chifukwa anthu amene wawa akonza nkhani zoopsa kwambiri, akonza chiwembu, ndipo they are coming for you. They are coming for you. Ndipo zisankho izizi zikubwerazi zikhala zisankho zimene sizinachitikepo muno m'Malawi. Anthu amene wawa they will use force, they will use everything ncholinga kuti akhaleso pa mpando. Andi tikuyenera kuti tisamale kwambiri makamaka anthu tonse amuno m'Malawi amene timakonda dziko lathu. M'Malawi muno tikamanena kuti muli anthu ena ake opepera makawadzi, anthu amene amachita pretend ngati ni ma freedom fighters, ma rights defenders, koma onse ali makape okhaokha. Anthu awawa MCP wa plus anthu awo a polisi sanganene lero kumakanena kuti sangaloleze mademo chifukwa chokuti apolisi azakhala bize. Ali akhala bize yake ya mtundu wanji. Mmene alili apolisi muno m'Malawi, apolisi ndi ochuluka kwambiri, koma kumakanena kuti apolisi akhala bize, therefore anthu amene akufuna kupanga mademo odana ndi amayi mtalimanja amene owo achite shift date azayike date ina, zikungosonyezeratu kunena kuti IMCP akonzeka kuchita shed blood muno m'Malawi. And yeti omwewo akuwaloleza IMCP kuti akhale ndi paredi. And paredi iyi abwera liti? Popeza anthu amene analengeza kuti afuna apange zionesero ndi azipani zosusa, ndipo nthawi yonseyi dziko limadziwa kunena kuti azipani zosusa akonzeka kuti apange mademo pa 13. Lero limu kukawalesa opanga mademo amene anayamba kulengeza kalekalewo ndikukaloleza zisiru zinzanu akuluakulu a MCP kupanga upo ndikunena kuti mufuna mukhale ndi MCP paredi. Zokuti mmafuna kuti mukhale ndi paredi mwazizi waliti. Amalawi mukuyenera kuti tikhale pansi muganize mofasa chifukwa izi zikuchitikazi. This is a threat to democracy. Unfortunately, tili ndi magulu ena amene amazitcha kuti ma human right defenders, amenenso ena mwa iwowo akungooneka kuti ndi azatenge anthu okuti basi akungokhalira kulandira ndalama kuboma. Sinnayembekezere kunena kuti mmene Malawi alili lero, tikayang'ana ndondomeko ya chisankho mmene ikuyendera, zimene sizinachitikepo muno m'Malawi, HRDC ndi ANAPU angabwere ndi statement yonena kuti kuchosa amayi mtalimanja kuti achite resign ndikolakwika kwambiri. Ndikunena makamaka HRDC mwina ANAPU National Advocacy Platform angobwera kumene ndi bungwe limene langobadwa mu nyengo imene ya kampeni ndalama zachulukayi, koma tikunena HRDC omwe aja ankapita pa nseu deire kumanena kuti Jeni Ansa achoke pa mpando. Lero omwe ajaso wa HRDC aja akunena kuti ayi Anabelo Ntalimanja akuyendesa bwino ndipo amene asachoke. Mmangoziwiratu kunena kuti ndalama ndi yoopsa kwambiri, ndalama ndi satana. Ndipo ine sinayembekezere kuona the type of people amene ali ku HRDC achina Trumpezi kuti angamalankhule zimene zozo poganizira ndi ma grey areas amene ali ku Electoral Commission. Anthu akuzunzika, akulephera kulembesa, ndipo kuba kukuchita kuonekeratu. Panopa apeza system ina aboma akumanka mizimu na atolera ma ID kuwaona Amalawi umbuli kusaphunzira kumaanamiza kuti mutipase ma ID yanu tikupasani ngongole yanifi. Zulo lyasikana ena ataya makhadi awo kusalima.
makhadi ochuluka kwambiri, ma-envelope ochuluka amene munalima za nzika, kusonyeza kuti pali zachinyengo zimene zikuchitika. Mukapita m'masentamu mulibemo a NRB komanso ameke amene akuti akamulemba munthu akumamuuza kunena kuti pakali pano pa chovotera tilibe, akuti chovotera ati machini awo avuta, network yavuta. Ndi zisankho za mtundu wanje. Ndiye lero tizikamumva munthu wina ake azikanena kuti aye aujene Antalimanja asachite resign iyayi, asachosedwe pa mpando. Ndiye naso kumanena kuti aye ati ifeyo ndife mabungwe oyima patokha, ndiye tikunena kuti zipani zosusa ndi Amalawi asamamutukwane Ntalimanja. Asamutukwane Ntalimanjayo iyeyo ngati ndani? Andiwe ukulankhula iwe ukulankhula ngati ndani? Ndi mmene zinthu zilili. Kodi nthawi imene ijayo Jeni Asa uja mukamuchitira mademo deire amene ujayo ndiye sana ndi amene anayenera kuchita resign? Uyuyuyu wapambana chotani? Andizikuchita kuonesa kuchokera koyambirira kuno kuti zisankho izizi sizizayenda bwino olo pang'ono, koma iniyo basi mwalandira ndalama uko ndiye mufuna muzichita back mediocrity. Tafuna ndikuuzeni kuti nthawi imene yoyo idapita kale. Ilinono ndi dziko la democracy, ndipo Amalawi anasukusula si Amalawi akale. Tafuna ndikuuzeni kuti ndalama zobwezi pano mukumangulandira ndikumadya m'mabungwe mwanumo, koma kuti muzilankhula stupidity, muzilankhula nonsense, Amalawi sitizalola zimenezozo. Ndikupempheni inuyo zipani zosusa kuti nthawi yakwana yokuti mupite ku khoti mukapange zinthu ziwiri. Number 1, mukatenge injunction ndi cholinga kuti anthu mademo apitirire. Number 2, mukatengeso injunction yolesa bungwe limene lili kuti lisiye kalembera amene iyi chifukwa akupanga za chinyengo, komanso ndiye kuti apanga contempt of court. These are clear signs yoonesa kunena kuti zija ankanena chakwera nthawi ina kuti afuna zachite shed blood. Amathandauza nthawi yake iyi, iye ide alirede kuchita shed blood. Ndiye kuli muno atipe Amalawi tonse asalemo yekha ndi nkazache ndi anache m'Malawi munomu ndi nduna zache, than kuti azipanga ma program ofuna kupha democracy. Ife sitingalole zangati zimenezozo. Andisoka ilo tili ndi azibusa, tili ni mabishopu amene kale lija ankalankhula, tili ni mabungwe Nkwasire Religious Organization paki imene ikungokhala ndikumayang'anira zinthu zopusa zikuchitika muno Malawi. Mukamva kunena kuti madera ena kuli nkhondo mwachisanzo ku Mozambiki, zidayamba ngati chonchi, uchisiru wangati umene kumangoyang'anira zinthu chifukwa chokuti mwalandira ndalama. Ndipo ndi madabwa nanu iniyo anthu opemphera akuno ku Malawi kunena kuti kodi kupemphera kwanu mmampempherera ndani? Chalichi chanu kuti chikhale chalichi chimafuna anthu amene akhale amtendere, anthu a decent, anthu okudya bwino, anthu okhala mu environment yabwino, ma business komanso ntchito zabwino. Ndiye chimene iniyo mukuchiona kuti chikuyenda m'Malawi muno mboma ilili ndi chani? Andi mbuyo muja mbuyo maboma ena ambuyo muja, why were you so vocal? Tikunena tu inu mabishop, zinthu zina zikuonongeka muno Malawi chifukwa cha anthu opemphera. Mwatayirira kwambiri, mukusekerera kwambiri mediocrity, mukusekerera kwambiri president amene akupanga zopusa. Lero mukukalolera kunena kuti inuyo aboma a polisi a DC Lilongwe mukukalolera kunena kuti IMCP akapange parade. Kodi pamene IMCP yakupanga parade komanso anthu amene anapempha kale za mademo akakakumana pansewu chiti chikachitike ndi chani? Ndi uchisiru umene mukupangawo, koma lilipo siku limene muzasiye za chibwana zangati zimenezozo. Komanso inu anthu opemphera, ngati mukuona ngati kupemphera kusimukwanisa, kunali bwinonso muchite resign. Bishop Tunzanu wa ku England wachita resign kumene koko. Ku Englandeko wachita resign chifukwa cha nkhani chabe ya okuti anapanga siye, anapanga ni munthu ina kuzunza ana. Koma tikunena panopa is a breaking news ku UK kunena kuti bishop otchuka kwambiri wasiya udindo wache chifukwa chokuti pali munthu wina otchedwa Smith amazunza ana
kuchokera 2013 kuzafika 2024 panopa kuzunza ana akatolika opemphera nawo limodzi kumapanga abuse. Iniyonso nthawi yakwana kuti muchite resign. Kuno ku Malawi kuli mavuto ambiri, even including zipatala zanu za katolika. Tapitani kumwalandiridwa uko kumangochi mukaone mmene anthu akuzunzikira kumwalandiridwa. Tikamapita kuntaja kapena tikamapita kunamwera mukaone mmene anthu akuzunzikira pa chipatala chimene cha anthu ogwira ntchito. Munthu kukumana ndi galimoto yako amwalandiridwa, ogwira ntchito pombo kukumana nayo mwina kuzomba samaloledwa kukwera. Maliro kuchitika pa chipatalapo, stafu saloledwa kunyamulidwa. Winalese kupeza mavuto olwaza ndalama masisteri akumene kwa kumapangisa katapira kuti munthu yo amungongoze ndalama, kumungongoza 200 kuzabweza 400. Undu utenga muti muutenge inuyo a Bishop Sitima akumangochi diocese kunena kuti chipatala chanu chako mwalandiridwa anthu akuzunzika kwambiri. Soka ilo mukaitanidwa kuti mukamve nkhawa za anthu amene akudandaula kumeneko, mmangofika kukakumana ndi masisteri aku Zambiawo ndikuwashauta anthuwo inu ndikumapita without listening kuti kodi anthu anu akudandaula chani. Ndafuna ndikuziwiseni iniyo akulu akatolika kuti muthamangire ku chipatala chako mwalandiridwa kumangochi kumene kukuposa chedwa pompano. You are sitting on a time bomb. Kuchitika zinthu zoopsa kumene kuku anthu azakhapa nako, ndipo masisteri amene waku Zambiawo akumatenga katundu waku Italy ndikumakasiya kwawo kuchipata. Izizi ndiye muziziwe. Koma Bishop Sitima mwaitanidwa kangapo, koma kumene kuku you are not going there to resolve the issues. Anthu akuzunzika muno Malawi ndena ndinu mwangokhala pe kumayang'aniranso mediocrity ikuchitika. Ife mabishop amene tiaziwa ife akatolika amayima pa chilungamo ndikumazuzula zinthu zonyasa, kuzuzula zoyipa zimene zikuchitika muziko. Koma tikudabwa ndi ulamuliro uwu tonse amene maorgans wonse ma department kaya machalichi chani watola nkhani tonse tinagudwagudwa. Every department is captured. Atola nkhani amene tikuwaziwa ife kuti amayima pa chilungamo ndikumafusa ndikumachita promote democracy kulibe. Omenyera maufulu amene tikadalira ife kuti nthawi imene ijayo ankapita pa nsewu ndi kulibe. Abire Mayaya ali kuti, asembereka ali kuti, a gift trumpets ndi awakumapereka ma statement osamvekawa. Umangoziwa kunena kuti Satana anayendadi wapansi kuchokera kunsanje kukafika kuchitipa ndikuoloka ndikumapita maiko ena kumene kusana musamale. Koma kunokokha kuno ku Malawi kuli Satana woopsa, ndipo Malawi munomo siku lina izakhala ngati mbiri kuti otuuza analipo koma ife kusamva kwathu. I don't believe kunena kuti zoona the whole government angamatutumuke kapena kufuna kuachita infringe anthu akufuna kupanga mademo pa zinthu zimene ndizopindulira ziko. Chisankho ichi si cha munthu, si cha chipani. Chisankho ichi ndi cha Malawi. Chisankho ichi si cha chipani, si cha MCP, ndi cha zipani zonse kuti anthu akasankhe munthu amene akumufuna. There is no need kuti niyo muzichite force kwa Malawi kuti mukasankhidwe pomwe ya Malawi sakukufunane. Mupange za chilungamo aliyense akamvotere munthu amene akumufuna. Osakhala izo mafuna kumabera a Malawi ndikumabweresa machini kokuchaicha komanso ndikumaopseza anthu. There is no way anthu angalolere zinthu zopusa zangati zimenezo. Ndiye ngati mukuona ngati simukwanisa kuli bwinonso nanunso muchite resign than kuti muziopseza Malawi. Ngati simukwanisa kuyendesa zisankho amayi Annabel Ntalimanja komanso wamkulu wa NRB, time to go is now. Andi izizi mukumalolera anyamata anu a MCP kuti aziopseza anthuzi. Siku lake ndi limodzi muzazisiya Amalawi tu akafuna kunyunumuka. Siku lake ndi limodzi. It is very, very unfortunate kunena kuti we are living dangerously. This is the path that we have taken as a country, ziko la democracy. Kodi mukukakamira udindo panali tu anzanu pamene pompo
anzanu ma president apita mbuyomu bwanji samapanga zopusa zangati zimene mukupangazi. Ifeyo sitingalolere ana obadwa kumene tikalolere kuti muzichitika zopusa muno Malawi. There is no way iniyo mukapangane kuti muzilesa mademo. Ine ndikupempheni inu azipani zosusa mupite ku court mukachose mukatenge injunction muchose zopusa zangati zimenezi. Komanso mukatenge ku injunction kapena kukasuma for contempt chifukwa zimene akupanga ndi chibwana kwambiri chachikulu. Chibwana ndipo Malawi muno anthu mukangati simusamalira anthu abandula namo munomo. Chisankho izi siziyenda bwino. If this is what you want to do. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T.A. Mabuka, box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.